Yeshua Payada, I'm in your soul, Yeshua the body, body. A fashion soul, Yeshua Payada, a Gucci soul, Yeshua Payada, she wants it, can't I go him out? A lady rich old man, she wants it. Yeah.
ဒါသမီးတို့မျောမှန်းခြင်းတွေအရာအလုံးတစ်ခုတော့ဒါသမီးတို့ကိုပုံသွင်း
Go to she.
ဖျားနာမနဲ့ချိန်တဲ့အသက်တာလုံးဆုံးကရုဏာဝဲထဲမှာပြန်လဲဆက်ကပ်ပါတယ်ဖာဖျားသခင်